وبمدده آمين يا الله يا رب العالمين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya pada mana kipas angin oga dia. Wa yatlubu minhul haqqah. Wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh wa yahdihi ila siratin mustaqim. Wa yatlubu lan nukri yasiman santri yasiman minhu saking Allah al-haqqa nyupri ing kebenaran al-haqqa ing kebenaran waman lan utawi sapa wonge iku ya tawakal pasrah iman tawakal Allahi ing atase Allah bahwa mangkau tawi iman bahwa mangkau tawi Allah iku hasbuhu kang nyukupi iman bahwa mangkau tawi Allah iku hasbuhu kang nyukupi iman wa yahdihi lan bakal nuduhakeun ya Allah iman wa yahdihi lan bakal nuduhakeun ya Allah iman ila suratin maring dalan mustaqimin kang jejeg mustaqimin kang jejeg asalna kumaha tadi mustaqim teh asal gue asal asalna mustaqim terus ayo amin wah akan nawau karena jadi mustaqim min setelah itu tukarkan wawuna karena huruf anu ngamunasabah karena kas jadi mustaqimin kang jejeg waman lan utawi sapa iku kana ono iku lahu kedewe man opo malun banda kathirun kang akeh balaya bohong mangka ojo ngedit ieu mah balaya bohong ojo ngedit koret buntut gasilan begitu ya balaya bohong mangka ojo ngedit ieu mah wayan bagilan misti opo ayat ta'awada nyun pangraksa yasiman ayat ta'awada opo ayat ta'awada yata nyun pangraksa yaman billahi ta'ala kalawan Allah ta'ala minal bukhli saking sifat medit bahayanya sifat meditnya dianggap biasa padahal itu termasuk doa Nabi. Qala nyarios sapa Nabi alaihi salatu wasalam kanjeng Nabi sallallahu alaihi salatu wasalam ayyuda'in adwa
minal bukhli ayudain utawi di penyakit iku adwaon luwih angel minal bukhli saking umat sendiri. Iku adwaon luwih angel tambane wengi luwih angel tombone ayudain utawi di penyakit iku adwaon luwih angel tombone tombo ati iku limo perkarane tombo te obat luwih angel tombone minal bukhli saking pedih sudah si komeng wa kana lan ono sapa Abu Syekh al-Imam kang dari Imam al-Ajal kang agung Syamsil a'immati panon koene piro-piro umat atau panon koene piro-piro imam panon koene piro-piro imam al-Halwani kang bongso Halwani iku pakiron wong pakir ya bi'u adol ya Abu Syekh al-halwa'a ing manisan al-halwa'a ing manisan wa kana lan ono wa kana lan ono ya Abu Syekh iku yu'di awe ya Abu Syekh atau awnya awehi atau awe iku yu'di awehi ya Abu Syekh al-fuqaha il piro-piro ulama fikih minal halwa'i saking manisan wa yaqulu lan ngucap ya Abu Syekh ud'u mado'a sirah libni maring anak ingsun babi barokati judi maka kalawan keberkahan lomane Abu Syekh babi barokati judihi maka kalawan keberkahan lomane Abu Syekh wa tiqodihi lan keyakinane Abu Syekh wa syafaqatihi lan ulase Abu Syekh wa tadarruhi lan depe-depene Abu Syekh nala mangkam rokoli Abu Syekh nala mangkam rokoli Abu Syekh opo mak barang nala kam rokole Ibnu Ingma nala kang rokole Ibnu Ingma gitu ya Masya Allah Subhanallah ya. Seorang santri kamari harus memahami dirinya sendiri berjuang bahwa kita ini santri makhluk yang mulia dalam artian Allah telah memberikan kesempatan kita untuk berada di pondok pesantren yang tentu pondok pesantren itu tempat mengkaji ilmu untuk mendidik lahir batin menuju keridhaan Allah Subhanahu. Tidak sembarang orang yang bisa mendapatkan predikat kemuliaan disimpan oleh Allah di pondok pesantren. Maka bersyukurlah kalian kepada Allah dengan memperbanyak ucapan Alhamdulillah ala kulli hal. Segala puji bagi Allah.
dalam setiap keadaan, karena kita bisa berada di pondok pesantren, apalagi di situasi kondisi zaman yang penuh dengan fitnah, zaman yang penuh dengan usia sebaya kalian ini di luar sedang mengumbar syahwat, sedang mengumbar nafsu, yang laki-lakinya bebas momotoran awewe geser uai, main HP bebas, tidak terikat dengan peraturan, diomongan di kolotna ngalawan. Bahkan belum lama ini di daerah-daerah dekat kita lah, ada orang yang baru SMP, kelas SMP terus overdosis, mabuk, meninggal di usia muda yang sangat muda karena terjerumus ke dalam narkoba. Itu di luar. Di pondok kalian mungkin terasa di penjara, terasa dikekang oleh aturan, sehingga kalau jiwa nafsu setania kalian, jiwa-jiwa kebinatangan kalian, jadi manusia itu kan ada sifat-sifat kehewanan, ada juga sifat-sifat kemalaikatan. Ketika jiwa kesetannya lebih melesat, maka dia bisa lebih hina daripada binatang itu, binatang sekalipun. Tapi kalau jiwa malaikatnya melesat, dia bisa melebihi kemuliaan malaikat. Kemuliaan. Jadi seolah-olah ketika kalian di pondok itu inginnya bebas, nggak mau dikekang di rumah, keluar diomelin orang tua ngelawan, maka akibatnya seperti itu. Kalau nggak kena narkoba meninggalnya tabrakan, lagi bawa motor. Kalau tidak, ya berurusan dengan polisi. Kalau tidak, ada dengan anak batur. Naudzubillah, ini usia muda. Maka beruntung agar kalian dipertahankan oleh Allah tetap menjadi seorang santri. Karena jadi santri itu mahal. Buktinya mahal, banyak orang yang tidak sanggup membeli. Maksud membeli itu banyak yang tidak sanggup untuk berdiam di pondok pesantren. Padahal hanya sementara, dan itu pun untuk kebahagiaan kita sendiri, bukan buat orang lain. Untuk menjadi mengangkat harkat martabat orang tua yang paling utama, kita ingin membungahkan, menggembirakan baginda Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi. Maka kalian jangan lepas hubungan dengan Allah melalui para kekasih-kekasihnya Allah, melalui para wali-walinya Allah, terus bersambung kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, berat jadi santri itu, ya Allah, mudah-mudahan berkah para wali, berkah keagungan Nabi Muhammad. Semoga Allah terus memberikan keistiqomahan kepada hamba, memberikan keistiqomahan kepada hamba agar hamba lurus menghadapi berbagai macam cobaan, menghadapi berbagai macam rintangan, baik dari diri sendiri maupun rintangan dari orang di luar diri sendiri, orang lain bebaturan. Gangguan asa ngomong karena boga duit, minta duit ke kolot, tadi kepoin di hari-hari ke asana yang kumaha terbesit terus juri dibisikan terus keluar gawe. Akhirnya jadi pembantu. Alhamdulillahnya bukan jelek, bukan, tapi kalian sedang melepaskan diri dari pelukan Allah Subhanahu. Maka terus berdoa kepada Allah. Orang yang mempunyai koneksi, mempunyai jaringan kepada ulama-ulama Allah, kekasih-kekasih Allah. Dalam hal ini kita sering tawasul kepada pengarang kitab, yakin ya tante kekasih Allah, wali-wali Allah. Terus kita sholawat kepada Rasulullah, tawasul kepada Rasulullah, dengan harapan Allah memperkuat keistiqomahan kita. Maka orang perlu berjuang untuk mencari jaringan kepada kekasihnya. Orang yang mempunyai koneksi kuat terhadap wali-walinya Allah, jaringan kuat kepada ulama-ulama penerus Rasulullah, terus bersambung kepada Rasul dan terus bersambung kepada Allah, maka dia akan diberikan anugerah beda dari yang lainnya. Boh kesuksesannya, boh ibadahnya, boh ketenangannya, maka dia akan diberikan suasana yang berbeda dibanding dengan orang lain. Maka
Kalau ada santri masih suka gabut, kalau ada santri masih suka jenuh, kalau ada santri masih suka rusing, buru-buru baca istighfar, baca sholat, ngambil air wudhu, sholat 2 rakaat, nangis, carikan diri sorangan. Sia awak hayang cicing di mana tuh? Hayang cicing di tempat anak tertinggal di rokok Allah. Sia teh hoyong bebas lain hirup teh ye awak hirup di dunia dengan segede, hirup di dunia teh paling batal 80 tahun gitu ge loba teuing. Bonusna geus kitu sia rek naon? Rek ngalajur sawat. Rek hayang dibebaskeun geus bae mah tinggal mempertanggungjawabkan semua amal di hadapan Allah Subhanahu Makro buka bisa menjawab mereka. Nah gitunya terus bangun jaringan sering tawasul. Maka Habib itu kalau tawasul kemana-mana satu ke Habib Abdullah bin Alwi bin Muhammad Al-Haddad, terus tawasul pasti kawali manapun disebut dengan Habib Abdullah pasti disebut, supaya ada kekhususan. Nanti kita didoakan oleh Habib Abdullah bahwa kita diselamatkan lahir batin kita oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Harus kita, apalagi zaman serba bingung. Zaman sekarang yang kelihatannya benar sama pakaiannya pakaian ulama, udeng-udeng, sorban, tapi membawa perpecahan. Alhamdulillah min dzalik. Antara yang hak, antara yang batil sekarang saliru. Dukun jadi wali, ulama digoreng, zaman kiwari. Innama qali rahmatullah. Itu ya ngobrol juga sering kali ini. Zaman kiwari dibangga-banggakan, semua agama bakal masuk surga. Lamun gitu mereka naon aya agama geus bebas. Minggu ayeuna ka Islam, minggu ke ka Kristen, minggu ke ka Buddha, minggu ke Konghucu, minggu ke ka Hindu. Alhamdulillah ini tadi. Dah jelas inna dina indallahi wa may yattabi ghairal islami dina fala yuqbal minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Dan orang Islam kembalinya ke surga, orang yang di luar Islam kembalinya ke neraka. Wa bi anna marji'a muslimin li janani wa bi anna kafiran di jahannam wa bi anna marji'a kafirin di jahannam. Orang Islam kembalinya ke surga walaupun harus mampir dulu. Kalau yang mampir dulu, kemana mampirnya? Neraka dengan hukum 2. Panasnya neraka tadi itu tatalado, naron tatalado, apinya itu bergejolak, menyala. Apinya itu menyala-nyala, tatalado, bisa talado, bisa tatalado. Masya Allah, ngeri-ngerinya. Di dunia mah orang sekumaha nyeri rungsing kusare leungit ka rungsing leungit ka nyeri tapi di neraka. Tadi zaman yang serba sarung, maka kita tidak ada lagi kecuali meminta pertolongan kepada Allah melalui baginda Nabi besar Muhammad dan juga melalui pewaris Nabi Muhammad, yakni para wali-walina Allah. Mereka doa. Ilahi bijahil anbiya wal malaika fil awliya idulana bil ijabati ilahi nawasalna bil Qur'an Ilahi bijahil ilahi itu pangeran abdi bijahil anbiya dengan keagungan para nabi terutama Nabi Muhammad wal malaikah dan para malaikat wabil aulia dan juga sabab kemuliaan para kekasih-kekasih. Terus wujudkanlah, berikanlah lana kepada kami semua bil ijabah dengan sambutan
pengijabah, sambutan ijabah, sambutan kabul dari setiap hajat-hajat abdi. Gitu. Terus orang kudu tawasul. Maka lamun diajak ratib teh kudu semangat, ulah dianggap remeh ya teh. Lamun bari ratib teh ulah bari mulut babacaan gitu. Cara fokus kumaha abi? Cara fokus kita usahakan pejamkan mata, hati mengikuti ucapan yang diucapkan oleh mulut. Jadi apa yang dibaca oleh mulut, maka itulah yang dibaca dalam hati. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi. Hati juga Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi. Kalau bisa pikiran mengartikan Bismillahilladzi dengan menyebut nama Allah alladzi la yadurru, tidak ada satupun yang dapat membahayakan syai'un suatu perkara fil ardi, di bumi, bis sama, di langit. Kalau bisa. Kalau nggak bisa, nggak fokus. Pikiran kita membawa apa yang diucapkan oleh lisan supaya diucapkan oleh hati. Kalau bisa, pikiran kita terjemahkan apa yang kita pikirkan. Kalau tidak mampu, jangan diterjemahkan. Ngeswe ucapkan, baca nudina lisan, baca oke nudina hati. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in. Ulah bari malaung, kaditu kayu, tinggal dicap-capasnya. Ulah. Sing fokus diajar sing fokus. Kan orang rek ngalawan iblis, berat musuh orang teh. Iblis teh leuwih ti heula kenal ka Allah, leuwih ti heula kenal ka Allah tibatan urang macan kenal ka Allah. Malah orang macan bisa merasakan kedekatan kurang jeung Allah. Mata kurang sok poho ka Allah oge, mata kehusuk kenali ka ibadah oge. Eta ciri urang can bisa merasakan kedekatan dengan Allah. Iblis mah geus jadi panglima. Sebelum ada manusia, sebelum Allah menciptakan Adam dan keturunannya, iblis itu sudah menjadi panglima perang yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia bisa ke langit, dia bisa ke bumi, dia bisa kemana saja tempat yang dia inginkan. Bebas, setiap iblis kelewat, malaikat nanggung, hormat. Baru setelah datang Nabi Adam, baru Allah memerintahkan kepada malaikat dan termasuk iblis untuk bersujud kepada Adam. Tapi iblis menolak. Kenapa ana khairu minhu? Dengan dalil, dengan logika, cara berpikir bahwa saya lebih mulia daripada Adam. Padahal manusia itu yang paling mulia. Berat lawan orang teh. Mun tadi biasa ganti ayeuna rek iraha deui. Lamun kieu contoh kecil lamun urang di pesantren geus gagal, di rumah pasti yakin sigana leuwih gagal. Da yakin di rumah mah sok we ulah liburan. Pulang teh ting maraca kitab, ting maraca HP, ting tarik tokan, lalegek di nyengeyeng sirah ningananya geus miring-miring ngelel-ngelel. Satwe saha eta? Ya Allah ya Karim, kita pengeswawe dadah. Padahal nanti kalian akan menangis ketika sudah berkeluarga, menyesali waktu yang telah lalu. Kenapa waktu disia-siakan? Padahal dulu di pesantren enak, cuma karena godaan sedikit keluar, akhirnya jadi seperti ini. Sesal yang tiada arti, tidak bisa kembali lagi. Maka kita berharap ya Allah, jagalah lahir batin kita semua, jagalah lahir batin kami semua agar kami tetap istiqomah di jalan meraih keridhaan Allah Subhanahu wa taala, dan kami mudah-mudahan kami dipilih oleh Allah sebagai umat yang membanggakan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi. Terus berjuang berzikir kepada Allahnya. Salat kade santri ngewa banyak ongkoh yang menang keanehan ari sarwa jeung nu sejen. Salat nu farduna we hungkul nya moal menang keajaiban, moal menang keahengan ari sarwa mah hayang hirup dimuliakeun ku Allah, hayang ijab doa diijabah, hayang dicumponan hirup ulah sarwa jeung bantu. Ari salat fardu hungkul lain santri ge bisa teh kira-kira. Anu lain santri sholat fardu hungkul bisa.
Ngan qobla badiana jangan. Kalau ada orang bukan santri bisa qobla badiah, maka santri kudu luwih daripada qobla badiah. Ketinggalan kodoan ya Allah. Kurang teh sholatnya nggak waktu asar berjamaah, sumpama can sholat qobliyah, sholatlah berjamaah, beres sholat asar kerjakan qobli, yang lain badiah lain eta teh qobli, usolli sunnata qobli asri raka'ataini lillahi ta'ala gitu. Jalankeun amun aya waktu senggang, pokoknya lamun runcing ngambil air wudu, baca Al-Qur'an. Ngan keke tetap santri mah kudu difokuskeun ngapal keun mutolaakin ta baca logatan eta bisa selain dirinya Al-Qur'an wirid geus nu tos ditantukeun ratib tos segitu we sholawat segitu we bari santai kumaha nganu difokuskeun mah tetap wiridan. Tanya orang yang mencari kebenaran daripada Allah, orang yang meminta kebenaran kepada Allah, wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh, lalu dia menyerahkan semua urusannya kepada Allah, memasrahkan semua urusannya kepada Allah, maka Allah akan mencukupinya. Wa yahdihi ila siratal mustaqim, dan dia pun akan mendapat petunjuk dari Allah Subhanahu wa ta'ala kepada jalan yang diridhoi, jalan yang istiqomah, anu jejeg, anu bener. Ghairul ladzina an'amta 'alaihim, non ghairul maghdubi 'alaihim waladhdallin. Bukan jalan-jalan orang yang dimurkai oleh Allah, bukan jalan-jalan orang yang dibenci oleh Allah, bukan jalan-jalan orang yang diadab oleh Allah, tapi siratal ladzina an'amta 'alaihim, jalan-jalan orang yang diberi nikmat oleh Allah, jalan-jalan orang yang diselamatkan oleh Allah, jalan-jalan orang-orang yang diberikan kemuliaan oleh Allah. Kenikmatan yang luar biasa itulah yang kita harapkan dari Allah Subhanahu dengan cara istiqomah lahir insyaallah. Selanjutnya waman kana lahu malun katsirun fala yabkhal, setelah dia memohon petunjuk hanya kepada Allah, mencari kebenaran hanya kepada Allah. Ketika menghadapi pelajaran sulit berdoa kepada Allah. Lalu dia bertawakal kepada Allah terus. Wa man kana lahu malun katsirun fala yabkhal, mun boga duit ton koret. Ieu mah teu boga duit minta ka batur ciri koret eta. Duitna yang utuh batur supaya beak ulah gitu. Malah kita kalau bisa kasih sing yakin ke Allah dengan kedermawan kita, dengan sedekah kita, mudah-mudahan menjadi kendaraan mengantarkan kita nanti kepada kebahagiaan, amin. Mengantarkan kita kepada kesuksesan, amin. Mengantarkan kita pada kemuliaan, amin. Ya Rabbal. Maka barang siapa yang mempunyai harta yang banyak, fala yabkhal, jangan pelit, sedekah. Lalu seorang santri wayan bagi ayat ta'awadza billahi ta'ala minal bukhli. Santri dari mulai jadi santri sudah diajarkan kita supaya jangan terbiasa pelit. Makan bareng, ningali babaturan, jajan, kasih jajan, saling. Oh, orang harita ge di gereja jajan ku si eta. Urang yang memboga duit kitu saling ulah hayang ngeunah ngahungkul. Kecuali memang menehanana memang terboga duitnya, orang jajan hantam ila yaumil qiyamah gitu naon. Da pahala mah moal pahi. Ulah aya baso sih eta we di jajanan. Hayo yeuh iraha ngajajanan urang teu bae ulah kitu. Keun pasrahkeun bahwa berarti ciri urang teh kita memohon pertolongan kepada Allah, memohon penjagaan daripada Allah minal bukhli, daripada sifat khoret. Sifat khoretnya salah satu sifat yang dicela, salah satu sifat yang jelek ya Allah. Jelema korete ada tiga jalmi. Nu hiji pamit lepat mah teh pamit lepat ya, nu hiji botak sirahna. Nu hiji buduk ende gatel. Nu hiji di lolong pamit lepat mah, nu hiji di lolong. Masyaallah. Cek no botak ya Allah. Sigana lamun abdi boga rambut indah ngeunah moal jomblo siga ayeuna. Masyaallah da rambutna kilimis di zaman harita mah rambut botak teh ae goreng lamun sira botak. Beda panena mah botak teh keur menjeunah ngetren. Botak. Ya Allah cek nolong ya Allah, seandainya aku bisa melihat nikmat kayaknya ya Allah,
Mual jomblo meureun abdi da batur ge tong boroning hayang deket jeung abdi boro-boro hayang jadi istri deket ge alim. Da lolong moga kabisa meureun. Lolong teh jalan oge kudu dituntut. Menya nuntut dilolongkan lolong atuh urang gebrus kabeh. Aya nu bincang ya Allah, bukan bincang mah jadi buduk and the kill gitulah kalau itu lepas aja buduk and the gatal. Ya Allah, nah boga penyakit sorok kieu coba lamun siga si anu teu kudu gegetren. Tiap penting pagi-pagi pasti tingali udang eta tangan pobolokot ku getih. Ya Allah tadomuh bidang pobolokot ku getih. Gagetret hese ya Allah, coba lamun sehat siga bantu akhirna ngadoa dijawab. Allah datang seorang malaikat menyamar lalu kemudian datang kanu botak hayang naon ari anjeun itu beuring nu hayang boga rambut hayang bunga terus dibere ngadoa eta jalmi teh nya dibere naon kitu tah akhirna boga rambut dibere modal domba ceritana nu botak rambut lagi keren kayak hade keren siga entah pokoknya lain siga gitu lain siga endefang lain siga lain wan karena di timur rapi pokoknya mau wak rambutnya terus anu lolong biasa ningali anu buduknya pamela anu buduk damang gitu dah akhirnya diberi modal 2 ekor kambing sadaya nabi bungar tak kabeh. Eta malaikat nyamar deui jadi tukang minta-minta deui minta kanu botak kalaka dicarekan. Yo mah mane memang siga pohopan bareto geus teh kos urang. Jadi si malaikat teh api-api nyamar botak sirahna teh. Bari teu boga duit ponta-penta dicarekan siang meunah men monta-menta wae menang capek aing teh. Ini hari amang meni siga teh mut ke bareto pan amang ge bareto sarua jeung urang teu aing mah can pernah ngalaman botak. Sia botak mah butuh kayak itu usir terus kan buduk ende gatal sarua gitu nya akhirna mah kitu we akhirna dongkap kana lolong cek lolong mah nyaruanya sami eta ge nyamar jadi orang buta juga. Akhirnya yang buta mah baik mangga ambil saja tuh di dekat gunung itu banyak kambing saya ambil we sekahayang anjeun da kuring ge sarua jeung anjeun bareto teh nya biasa ningali nya miskin ayeuna mah kuring teh biasa ningali bari bungar istri ge alhamdulillah geus nya rumah ge bertingkat pamajikan. Masya Allah, mangga milih badannya anak kumana we. Akhirnya eta malaikat mengake api-api jalmi pengemis teh api-api lolong berubah deui api-api kuring teh malaikat cenah muji ka anjeun geuning anjeun mah bager alhamdulillah dipertahankeun ku Allah dengan nu dua mah beak nu tadi rambutna hade jadi botak deui jadi curi jadi jin tomang deui anu tadi gatel ende buduk ende gatel deui kitu ka hideung antara hideung ka gatel eta we pokoknya cerita. Artinya dengan kedermawanannya bisa menyelamatkan dia dari ancaman Allah Subhanahu. Ancaman tadi diambil kekayaannya jadi miskin, botak nu tadi rambut geus klimis sae jadi botak deui, nu hideung kulitna atawa nu buduk tadi teh jadi buduk deui, miskin deui balangsak deui. Anu lolong alhamdulillah socar biasa ningali bungar ditambahkeun deui malah hartana ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Kudu bager. Kata Nabi Nabi alaihi salatu wasalam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda ayyudain adwa'u minal bukhli. Adakah mana sih penyakit yang lebih sulit untuk diobati, penyakit yang lebih sulit disembuhkan minal bukhli daripada koret. Jadi koret teh hiji penyakit nu hese ngeus sekali koret hese di lelempongna oge maka dijauhkan Allahumma minal bukhli minal jubni wal bukhl. Naon doana teh nya we eta we lah namanya. Nah, gitu sahur Nabi ayyudain adwa'u minal bukhli. Adakah
penyakit yang lebih sulit disembuhkan, penyakit yang lebih sulit dihilangkan minal bukhli daripada sifat pelit. Jadi sifat pelitnya suatu sifat yang sangat berbahaya. Wa kana Abu Syekhul Imam Al-Ajal Syamsul A'immah Al-Halwani, ada seorang ulama besar, Syekh Imam yang agung, yang merupakan mataharinya para imam, dimuliakan oleh para imam, dihargai oleh para imam, menjadi orang yang sumber rujukan. Dan beliau adalah fakiran, orang yang fakir, orang yang banget butuh tegaduh nanaon ongko jelma mulia, jelma agung, sararea ulama kadinya manutna, tapi teboga nanaon fakir. Tapi eta jarnya ge fakir ya biul halwa, selalu membeli manisan-manisan, wa kana yu'til fuqaha minal halwa. Padahal dia seorang ulama besar, orang yang dimuliakan, semua ulama hormat ke dia, semua para orang-orang imam hormat kepada dia, tapi dia sering sedekah membeli manisan, disedekahkan kepada ulama ahli fikih dengan berkata, setiap mengasih manisan kepada ulama fikih, ya Syekh berci kurang makun li ibni, doakanlah untuk anakku, fa bi barakati judi wa tiqadihi wa syafaqatihi wa tadarruhi, dan karena keberkahan bagerna, karena keyakinan yang baik, niat yang baik, iktikad yang baik, wasyafaqati dan ulas asihnya syekh tersebut, watadurhi dan DP-DP-na nyage ulama besar, imam besar yang diagungkan, julukannya Samsul A'immah, mataharinya para imam, tapi dia tidak merasa sombong, tidak merasa paling pintar, dia tetap bersedekah padahal dalam keadaan fakir. Setiap beli manisan ini, saya kasih manisan, doakan anak saya, mudah-mudahan anak saya menjadi anu. Akhirnya nala ibnuhu manala, akhirnya anaknya mendapatkan apa yang dicita-citakan oleh ayahnya. Alhamdulillah, masya Allah. Tangke anjir pengen putra gitu terus ya, sanajan gagal terus doa yakin suatu saat Allah akan mengijabah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Wa yastari bil malil kutub wa yustaqabu fayakunu aunan ala ta'allumi wa tafaqquhi wallahu a'lam bisawab. Sirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Baca lokatan kemarin betul.